Kubanjwe abemi bangaphandle abalikhulu elinamashumi abangenazimpepha mvume zokuba kweli kuqoqo lwenziwe ezi-arhente zonyanzeliso mthetho kumbindi wesixeko saseThekwini ngale ntsasa. Iziko lenkcukacha manani lidize ukuba bangaphaya kwezigidi ezinesiqingatha abemibeli abathe babangamaxhobo lwaphulo-mthetho olunobundlobongela kule minyaka 5 idlulileyo. Namkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsundu. Amapolisa abambe abemi bangaphandle bangaphezu kwe-120 nabangenampepha mvume zokuba kweli kumbindi wesixeko saseThekwini KwaZulu-Natal namhlanje oluqoqo belikhokelwa ngumkomishinala wephondo uNhlanhla Mkhwanazi kunye nenkulu baphathiswa uThami Ntuli. Iphulo loqoqo elikhethekileyo nelibandakanya amapolisa kamasipala wesixeko saseThekwini nezinye iarhente zokunyanzelisa umthetho lithe laphehlelelwa kwilinge lokuqinisekisa ukujongana ngqo nomcimbi wezakhiwo eziqoqodisiweyo kumbindi wesixeko saseThekwini. Oluqoqo noluqale ngentlazane luthe lwakhokhelele ekubanjweni kwabemi bangaphandle abayi-123 abangenampepha zokuba kweli phulo kubhaqwe iidola zaseMelika ezixabisa i-4.1 yezigidi zerandi. We came into this specific building where we were standing in last year, and we found a lot of bad things and people and illegal connections and legal occupation of the building. But a year later, people are still in the same building, and we are finding the same things again. Ukanti bekujoliswe kwizakhiwo ezintandathu ezijamelene nokuqweqwediswa kuquka nezo zikamasipala. Abasemagunyeni babambe umntu okrokrelwa ngokuqokelela irenti ngokungekho semthethweni kubahlali abangekho mthethweni kwesi sakhiwo ukuze axinwe ngemibuzo. Umkomishinala wephondo uthi bakwajongene nengxaki eziyobisi kokujolisa kumazibuko ephondo. We've got a biggest harbor. In this harbor, I'm sure we have seen in the past quite a number of drugs that we found from the containers. We are not searching all the containers. We wish we can search every single container that comes in. So there might be one or two of them that are finding its way into the city. Hence, we have this quite number of drugs that have been found when we are busy with operations. Ezimbini kwezi zakhiwo ziqweqwedisiweyo zibe nempembelelo kuqhawulo lombane namanzi ngenxa yonxibelelwano olungekho mthethweni. We have prioritized eThekwini since it is our first economic hub in the province, and for the only 6 buildings that we visited today, this is not the first and last operation. We'll be proceeding to other buildings, not only in eThekwini, even outside eThekwini, in other places. Eliphulo liyaqhubeka nanjengoko amapolisa eqhubeka ukukhangela abarhanelwa abongezelelweyo ekukholeleka ukuba baphethe imipu engekho mthethweni. Kusenjalo amapolisa aseMpuma Koloni ndawonye nazo zonke iarhente ezilwa ulwaphulo-mthetho nesebe lezekhaya benze uqoqo eVictorsville ngaphandle kwaseMthatha. Koluqoqo kufunyenwe imipu equka umbayimbayi athi usekela mkomishinala kweli phondo unobungozi. Usekela mkomishinala uNjengele Thandiswa Khuphiso uthi nangona le mipu isemthethweni eyona nkxalabo yamapolisa bobuninzi bayo endaweni enye. Watsho esithi ithathiwe ukuya kuvavanywa kujongwe kuba ayizange ibandakanyeke kulwaphulo-mthetho kusini na kukwabanjwe nabemi bangaphandle abangenampepha mvume zokuba kweli lizwe. Liyaxhalabisa inani labemibeli loMzantsi Afrika abangamaxhobo lwaphulo-mthetho olunobundlobongela kule minyaka 5 edlulileyo. Oku kudandalaziswe intloko yeziko lenkcukacha manani jikelele uMnumzana Risenga Maluleke namhlanje ngethuba ekhupha ingxelo yenkcukacha manani zamaxhobo lwaphulo-mthetho ePitoli. Le ngxelo idize ukuba umyinge we-45.7% wabasetyhini baziva bengakhuselekanga xa behamba bodwa ngakumbi ebusuku kwiindawo abahlala kuzo. Inhloko yeziko lenkcukacha manani uRisenga Maluleke uthi uninzi lwabantu lunoloyiko lokuhamba lodwa emini nasebusuku kwiindawo eluhlala kuzo ngenxa yokuziva lungakhuselekanga ngakumbi abasetyhini. Individuals who felt safe walking alone in their neighborhood during the day decreased from 80.8% in the 2022-2023 year and to 80.4% in the 2023-2024 round.
More females, 45.7%, felt very unsafe walking alone at night in their neighborhood compared to males. Okamaluleke ukwathe abemi boMzantsi Afrika abayi-2.6 million babe ngamaxhoba okuqhekezelwa izindlu kule minyaka emihlanu edlulileyo, nani elo lixhume ngo-12% xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. Around 2.6 million households experienced housebreaking or burglary in the past 5 years. And we can see that this is an increase by 12% from the previous year. As we can see, we have moved from 2.3 million in the past year to 2.6 million. Ngelixa kungekho siqabu nakwabo bangamaxhoba okubulawa. Around 67,000 households experienced murder during the past 5 years. That is up by 18% from 57,000 to 67,000. Uqabelise ngelithi inani lamaxhoba okubethwa lona lonyuke ngomyinge we-17%. Masipala iKing Sabatha Dalindyebo eMthatha eMpuma Koloni uphulukene nemali engaphezulu kwe-18 lezigidi zerandi kumkhwa othe gqolo ukonakaliswa kweziseko zombane namashishini ngakumbi akwingingqi ezichaphazeleke kakhulu akhala ngeendleko ezongezelelekileyo nanjengoko kunyanzeleka ukuba asebenzise igenerator ukugcina amashishini abo eqhubeka. Tsikinoya uza nengxelo. Umkhwa wokutshiswa kweziseko zombane eMthatha uqale uqatsela nyakenye. Ongqevu batshisa eziseko ngelixa abanye betyhuthula iintambo zombane ngeenjongo ezaziwa ngabo. Konke oku kutyabula kanobomi masipala ngwasepokothweni. Most parts zalapha eMthatha ezizi-suburbs zizo ezichaphazeleka kakhulu kule nto yokuvandalizwa kwe-municipal electric infrastructure nakulena indawo esikuyo eyi-Fort Gale nayo ibikhe yachaphazeleka. Ufumaniseke into okokubana iveki iyaphela abantu abanambane ngenxa yentambo ezityhuthulwa phantsi komhlaba ngabantu abanezizathu zabo thina singumasipala esingazaziyo, including i-Southern Wood, o-North Crest. Zonke ezo ndawo ziyachaphazeleka kule nto. Umasipala ke utyabuka ngezigidi ezingapha ko-18 million rands in terms ubana makaphinde ke ngoku areplace yonke le equipment. Lo cimicimi okhe athabatha iveki ngelixa kusafakwa iziseko zombane ezitsha, amashishini ayaqhokreka kwelinye icala ze axoze mphini wumbi. Thina apha ebhizinisini into esincedayo kuyo yonke le nto iqhubekayo yombane sincedwa kukusebenzisa igenerator. Yiyo ke ngoku eye isincede sithi silinde ke kude kulungelwe umbane. Umbane lo ke osichanayo nalapho lo generator because kwelinye icala sithenga umbane ngapha sithenga i-diesel iyadura, so iyasichana kakhulu thina indaba yombane. Ukanti umasipala uzawubhenela ekubeni alwenzele uqelima ukhuseleko kwiziseko zakhe ngokuthi atyale imali kubuxhakaxhaka bale mihla obufana ne-drones ukuncedisana nee-arhente ezilwa nolwaphulomthetho ukubamba abarhanelwa namashishini aqhubeleke ngaphandle kwamagingxigingxi kacimicimi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. This year we've only got Umphicothi zincwadi jikelele kweli unkosikazi Tsakani Maluleke namhlanje ukhuphe iziphumo zophicotho zincwadi zabo bonke omasipala nezibonisa inkcitho. Uthi uninzi lomasipala bangenachaphaza ngomasipala baseNtshona Koloni kwakhona. This year we've only got one clean audit amongst the metros, that is the city of Cape Town. The city of Ekurhuleni was a clean audit last year. It's moved back into unqualified with findings, having had some trouble with procurement issues, and they are now sitting in the unqualified space alongside City of Johannesburg, eThekwini, Nelson Mandela Bay Municipality. Nelson Mandela Bay moved out of qualified to unqualified. Maluleke wengeze ngelithi ukungabikho kozinzo kwezopolitiko kwenza omasipala bazibhaqa bekwimeko yokungakwazi ukulawula ngendlela ezezimali. The poor management of cash flows will continue to bedevil many municipalities, and they'll end up paying interest and penalties to key suppliers such as Eskom and the water board when they could avoid it. And yes, a large number of them have got real financial pressure, but that should be
an alarm bell to say, do manage the resources you do have much more effectively. Bukeli sihleli apha e-studio noVuyo Qhweshano, i-chartered accountant kwayingcwali kwimiba ephathelene nomhlala-phansi eza kusicacisela banzi ngale nkqubo yomhlala-phansi nebizwa i-two-pot system. Vuyo, masikwamkele. Khawusicacisele banzi uba kutheni urhulumente weli eze nale nkqubo yomhlala-phansi nebizwa i-two-pot system. Inkosi Simanibulise kuwe, ndibulise nakubaphulaphula emakhaya. Njengoba sekutshiwo igama lam ndinguVuyo Qhwesha. Zibini izizathu eziphambili ezenze urhulumente ukuba makatshintshe inkqubo yomhlala-phansi. Esokuqala sesokuba urhulumente njengobenzele inkqubo yomhlala-phansi makakwazi ukuba increase i-tax, enyuse irhafu that ayifumana kubantu ukuze akwazi ukwenyusa ezoqoqosho kwilizwe liphela. Isizathu sesibini ke wenza urhulumente xa kuthe kwakhona isiganeko esifana nese-COVID-19 okanye ke noba kuseyo COVID-19 kodwa ke ndilahlekelwe ngumsebenzi, mandikwazi ukuba ndifumane indlela ukuba ndifumane imali ebifaka kwi-savings zam. Okay, Vuyo, siyabona into yobana ngaba uphethe iimbiza ezintathu kodwa sithetha nge-two-pot system. Khasicacisele uba izawusebenza njani. Enkosi, kubalulekile uba nokuba sithetha ngeembiza ezimbini, ngaphambili besakuqhuba ngembiza enye ebingabizwa nga-two-pot system. Kodwa ke ngombuzo obalulekile kakhulu apha sisi uba simuva njani kule mali ibiseyihlele kwi-pension fund already. Ithi ke loo nto umgaqo-siseko obekwa ngurhulumente phambili kule pot bayibiza ngoba imbiza eselivuthiwe, which is basically the vested pot. Kule vested pot urhulumente uthi yakwazi ke ngokuba njengoba sizawuba neembiza ezimbini, imbiza yokuqala kuzoba i-savings pot, imbiza yesibini ke ngoku kuzoba yilena yona izothatha ixesha elide ukuba ukwazi ukufumana imali kuyo. So urhulumente uthi yakwazi ke ngokuba uthathe u-10% kule mbiza lena selivuthiwe utransfere uzise kule pot le kuthiwa yi-savings pot ukusukela ngomhla wokuqala kwinyanga kaSeptemba. So lo 10% ke ngokusisi uzawubalwa njani? Make sithi umzekelo ne-R100 elapha kule mbiza eselivuthiwe. Urhulumente uthi ke ngoku unokuthatha u-10% lapha usithatha uzise kule savings pot. Kule savings pot kukhona i-cap yemali ongayisusa kwimbiza eselivuthiwe uyizise kule mbiza ebizwa ngoba ilantsika i-saving pot. Lo cap yi-30,000 imali ekhethwe ngurhulumente ukuza kule mbiza. So ukuya phambili ngosabe siqhuba sinembiza ezintathu ngakwale system ngoba le mali isele lapha engu-R90 yekabani yimali yam nayo ekusefuna ndikwazi ukuba ne-access kuyo kule mali. So kwezi mbiza ngokuzintathu ukusukela umhla wokuqala kaSeptemba imali ezicontributayo izobe seyisiza kwezi mbiza ezimbini, ayizuba seza kule mbiza ibiqhela ukuya kuyo, kodwa nale mali iselapha kuseyimbiza yam endizawuthi xa kufika iminyaka eyi-55 ndibe na-access kuyo le mali. So that is why ndiphethe ezi mbiza ezintathu ngoba abantu akufunekanga balibala uba nalena imali noba izobe singasatheli kuyo kodwa kuzobe kuyimali yethu. Okay. Vuyo, ababukeli bethu nabo ke banemibuzo abangathanda ukuyibuza kuwe ukuze nabo bazokwazi ucaciselwa. So umbuzo wokuqala sawufumana kuLwando Balisweni, uyabuza uba ingaba le mali yabo bazazikleyimela ngokwabo okanye izinkampani abazisebenzelayo ezabakleyimela. Inkqubo ayizutshintsha kwindlela esizawuklema ngayo imali sisi. Imali umuntu uya-akleyima umzekelo masithi uyawaretire emsebenzini. So uziklemele wena kwi-pension fund yakho. Iikampani ngeenkampani zine-pension fund ezehlukileyo. So kubalulekile uba wazi ungumsebenzi uba imali yakho igciniswe kweyiphi ne-pension fund. And njengoba igciniswe kulaa pension fund ithini imigwaqo-siseko, which is basically the pension fund rules ezikhokhela uba nantsi indlela, nantsi iprocess elandela yona ukuze ukwazi ukukleyima imali. So ukuphendula uLwando, impendulo ithi funeka azi uba yeyiphi i-pension fund akuyo, imigwaqo-siseko ithini ukulandela ukuba i-pension fund akwazi ukuyikleyima kuyo. Okay. uKhaliphile nanoTsheleta uthi kuzawuthatha ixesha elingakanani kuba ubani ayifumane le mali xa sele elenzile ibango lakhe kuba uthi abantu bathi yawungena ngoNovemba. Kunzima ukutsho sisibizawuthatha ibanga elingakanani kodwa ke zintathu zindirhala sizijonge. Into yokuqala efuna siyijonge i-pension fund zonke kufuneka uba i-rules zazo, imigwaqo-siseko yazo i-approve i-FSCA, which is Financial Sector Conduct Authority, which is basically put in place to make sure that i-pension fund azizenzela unothanda ngemali zabantu. Into yesibini efuna siyikhangele, usazi funeka akhuphe into ekuthiwa zii-directives uba izawubalwa njani le mali and izawufikelela kanjani kwizandla zabantu. Into yesithathu singabantu currently sikwi-tax season up until October. So ii-volumes usazi adila ngazo ziphezulu kakhulu and izokuthatha ixesha uba makakhuphe ii-directives for abantu ngabantu ngoba umntu namnye othi aclaime le mali izawutaxwa le mali as if yi-income enormal, not i-pension fund. Okay. Uvuyelwa Shumi yena uthi ucela ukubuza ba
kuza kufuneka ube kanti neminyaka engakanani isebenza okanye ixesha alijongwa? Ayiluzujonga ixesha sisinto ezawuxhomekeka apho uba kule mbiza indala imalini esele uyi-accumulate kuyo. Loo mali othi wayi-accumulate uzokwazi ukuthatha u-10% uzise kule saving pot. Nokuba uneminyaka emibini kodwa ibikhona imali esekule mbiza uyakwazi ukleyima. Alright. Masijonge ke okamthandazo fanele umbuzo yena uthi ingaba le 30,000 baza kutekswa ngokufanayo na njengoko bengarholi ngokufanayo? I think ubaluleke kakhulu umbuzo sisi. Njengoba singarholi ngokufanayo asizutekswa ngokufanayo. Make sithi umzekelo wena urhola i-10,000 mna ndirhola i-5,000. Usazi indlela azoyibala ngale tax uzawuthatha lo 10,000 wakho awudibanise no 30,000 wakho. That is 40,000. Xa ufika kum uzawuthatha u-5,000 nam awudibanise nala ntsika nala 30,000, that is 35,000. So uzotekswa ngokwena uba u-40,000 wakho uwela kweyiphi ni-brackets xa ngabe balusazi. Mna ndizotekswa uba uwela kweyiphi u-35,000 nam xa sifika kwela ntsika kwi-tax brackets. Okay. Unkosibonile yena Ngongose uthi yena ucela ukubuza ba inemvume na yokucuntsula ukuqala kwimalini ngoba uthi uvile kuba akudlulwa kwi-30,000. So imvume sisi ungaqala nakwimalini as long as kuzoba ngu-10% wale mali izobe ihlele kule mbiza indala okanye kule mbiza selivuthiwe. So akuzuba namlingiselo uba imali iqala phi na. Kodwa xa ufika kule mbiza leyo siyibiza ngoba i-saving pot, i-minimum okanye imali oqalela kuyo ngu-2,000 ukuya phezulu. Then efika phezulu ngu-30,000 okanye loo mali izobe ihleli kule mbiza siyibiza ngoba i-saving pot. Okay. Okugqibela phambi koba sikhulule uThembelihle yena Eshlintyikwe uthi msasazi mna ngicela ukubuza uba ingaba elibakala liquka nabantu abasebenza kwi-private sectors utsho senza umzekelo ke nge-retail uthi naye yabandakanyeka nakule nkqubo. So sisi le nkqubo intsha isuka kurhulumente ye-two-pot system izawuafektha wonke umntu. Nomuntu okwi-retail uyakwazi uba funeka into ebalulekileyo azi uba yeyiphi ni-pension fund akuyo. Le athi xa ngabe erhola imali umqashi wakhe athathe loo mali ayise kuloo pension fund. So kubalulekile uba abantu bakuthi mabaziqhelanise nokwazi i-pension fund abakuzo, ithini imigwaqo siseko yezo pension fund and balandele yona ukuze bakwazi uba bafumane le savings. Izawuba nefuthe elingakanani le nkqubo kubantu abazawuthatha imali zabo zomhlala phantsi? So into engiba fanele uba efuna siyiqalaphele kakhulu apha sisi urhulumente uzamele ukwenza ibhalansi. Ibhalansi njani ukuba njengoba kuzoba khona lo savings pot ongu-1/3 of i-pension fund yakho, kuzoba khona lo retirement pot ongu-2/3 of i-pension fund yakho. Le pot sisi ndinokwazi uba unyaka nonyaka ndikhuphe imali engangokuqala ku-2,000 ukuya phezulu. Le mali lena izawutekswa ngurhulumente kwii-rate eziphezulu. Kodwa lena imali othi uyithathe xa ngaba ufikela kwiminyaka engama-55 which is 55 years yona itekswa kwii-rate ezingaphantsi no-normal tax. So ifuthe lizoba nayo ngokufuneka uba umntu azazi yena qala uba xa ufika ixesha le-retirement ndifuna ukutekswa kancinci okanye ndifuna ukutekswa kakhulu. But into yesibini ebalulekileyo kule mali sisi lena ehleli lapha esiyifumana ku-55 years khona pha awusazukwazi ufumana isixa semali xa uretire, uzofumana imali ebizwa ngoba zii-annuities. Kanti kulena imbiza uzoyifumana yonke le mali xa uthe wayigcina ungafikela xesha lika-55 years. Okay. Vuyo phambi koba sikhulule bhuti amazwi akho okugqibela ngale nkqubo. Ndiyabulela kakhulu ndicinga fanele into ebalulekileyo abantu bakuthi nongona izindaba ezintle uba sizawufaka izandla zethu kwezi mbiza zimbini ukufumana imali yethu. Kubalulekile uba masingawavala amehlo wethu ukuthi i-tax implication izawuthini na. Xa kufika ixesha lokuba mandiretire ndizofuna isamba semali enzela uba ndikwazi ukufumana umhlala phantsi omhle ndingumntu. So nalapho masizameni uba sifumane abantu esinokubuza le mibuzo abanokusincedisa ukuthi silandele ezi ndlela sikwazi uba singathi xa kufikela ixesha sibe ne-tax implication. Into yokugqibela ndifuna ukunishiya nayo sisi ithi le mali luxanduva lwe-pension fund or i-fund asset managers okokuba mabathathe le mali ye-tax. Wena ungumsebenzi awunaxanduva lakuba le tax, le mali izathi seyisiza kwesele ithathwe i-tax. Into yokugqibela ukhona abantu ebekade bebaleka bengambhatala usazi. Phambi usazi bakhulule any amount to you. Usazi uzawuqala ajonge uba awunamatyala na angaphambili afihlekileyo. Vuyo enkosi kakhulu bhuti ngexesha lakho. Enkosi kakhulu sisi. Kuvuyo Qhwesha lowo masibaleke sibheke evenkileni.
mandizithathe bethu intambo apha kuwe qothikazi noncutho deskeni yendaba ndibulise nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkela bethuna koyam kaloku idesika yemozulu mna ke igama lam kuthabile makaphela ndingumamthembu nantsi yamva nje imozulu sizavula ke bukele ngokuphawula kakhulu ke bukele zamva nje kaloku izigane kwapha eMzantsi Afrika kuphela kukhona ukutshisa kumande phaa kwelanga kumntlampu mapha eMzantsi noxa amaqondo ethanda ukubanda phaa ekuseni kumazantsi eJohannesburg phaa kofenyela khe ngifuna kuyabanda kakhulu phaya ngala 4 degrees icinge kamnandi mini phaa xa beqhubeka nosuku lwabo ngamashumi nje mbukeli wam akhatshwa sisini kanti xa xosela ngokubanzi hlabule mgama amaqondo aphansi naphezulu phaya ke eMpuma Koloni korhafu imandundwa la meko phaya ekuseni futhi ngamafu nje yonke imini ngelaqanda ekuseni baqhube nemini futhi beyisonga ngo12 kanti imozulu phaya iphoni mbukeli kuse Free State amazantsi waliphondo phaa kuyabanda ekuseni ngesithathu eBloemfontein futhi icwenge la mozulu kakuhle phakho Fixburg futhi noxa khona amafu neentshizelo zemvula phaya ngo12 nje futhi meleka mandi ngorhatya kanti ibona phaya ke kwelaphondo laseNtshona Koloni ngomse kwimpuma lo mmandla njengapha kaloku koBeaufort West kuyabanda phaya inkungu ekuseni zindudumo futhi kaloku ngala 10 degrees isembi la meko futhi nase-Oudtshoorn ngesithandathu kanti benjeje phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomse kumantla phaya koKuruman phaya futhi ekuseni kuyabanda futhi ngeyona ndlela phaya ngo-1 itshintshe nokho icwenge kakuhle esekhona la mafu phaya qabaqaba nje yonke imini ngo-17 degrees kanti ibukeli wami ekhaya baphila kanje bona phaya ephondweni lase-Northwest phaya ekuseni ngomse kuhle phaya kumazantsi kulo mmandla Moruleng phaya bevuka kamandi noko ngesasibini bayisonga imini liyaphuma licwenga ilanga ngo-20 degrees kanti ibona bethuna apho sikhona kuseRhawutini amazantsi futhi Carltonville imaxongo imeko phaya ekuseni kuyabanda ngenkwankca njengephi ngesasibini kanti tyhila imozulu futhi phaa ngorhatya ngo-23 degrees phaa xa besonga olwasuku sinyuke sithi chu njengoke phaya iphondo lapha kaloku kumantla apha eMzantsi Afrika kuseLimpopo amazantsi futhi phalaburwa phaa kuhle nje bevuka phaa licwengile ilanga futhi ngala 20 degrees bayisonga imini kucwengile kumyoli ngo-38 ngorhatya kanti ibona phaya ephondweni lasempumalanga ngomso Middleburg kwintshona lephondo phaya ngo-8 degrees ekuseni bayiqubule kamandi imini futhi ngala 27 degrees bebubande emalahleni phaya ngo-12 xa bevuka mbukela mekhaya mandiyivale mandiyisonge imozulu phaa ngephondo lokugqibela phi KwaZulu Natal amazantsi phaa njengolo zavula zibikwa kakhulu phaa koKostad futhi kuyabanda phaya ngala 2 degrees kuyanetha uyabhudla umoya futhi ngala 20 degrees mna ndithanda kangaka xesha lemiyole Kamnandi mawethu.